Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, 2023 ning, August shata 29 shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na tishna tam dun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 9 dap dung hpyen hpung ni, Myen hpyen gumshem dap tamma 99 hte, Sakahka 17 pawng hpawm hpyen hpung ni hpe, Bak Noi bum gaw August shata 29 ya shani, hkap shingla gasat ai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Kawngmu mare kaw nna, shamu shamat htu shadut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, August shata 29 ya shani, hkying 10 jen daram, Bak Noi bum mayan de du wa ai ten, KIA hpyen hpung ni shingla gasat ai kaw nna, gasat poi majan byin wa ai lam chye lu ai. Mung myit sanli ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni, August shata praw kaw nna n-gun jat htu shadut chyinglau hkawm ai majaw, majan madun manoi byin wa ai sha n-ga, mung mare masha ni shanu nga ai kahtawng ni de, laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam, mung mare masha ni hpe mara kata rim zingri sak kau ya ai lam, amyu shayi ni hpe mazut rai rip ai mabyin ni nga lai wa sai majaw, ginra nga mung masha ni shim lam n nga, grai hkrit tsang nga ai re lam shi sawk kalang tang madun da ai. Lawu ga de na lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen karum sanghpaw ni, Manmaw mare kaba du shang ai hpang, shani kaw nna Manmaw mare kata hta sangge ni hpe hkap jahkring rim nga ai lam, ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manmaw mare kata shana kadai n pru hkawm na Martial Law mung htuk da ai rai nna, shani hkan mung hkawm sa hkawm wa masha ni a sangge hpe hkap jahkring nna, laisin lawm n lawm n seng ai, shanhte myit ra ai hku rim nga ai, nga nna ginra masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, hpyen karum sanghpaw du ai August shata 19 ya shana kaw nna mare kata shim lam la ai ga baw hta, lai wa lai sa sangge ni hpe rim zing nga ai rai nna, shanhte rim zing da ai sangge ni hpe Manmaw kaw du nga ai Myen hpyen karum sanghpaw ni hta daw kahkyin bang da ai lam mung tsun ai. Manmaw mare kaw du zup nga ai Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw shagu kaw na langai gaw, Mali hka mayan Shwegu mare makau kup yin, mare kahtawng ni hta mare masha ni hpyen koi yen da ai dum nta ni hta na, arung arai, gat seng hkan na malu masha ni mya la nna, lawu ga de htaw yu masai lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Manmaw mare kata hta hkawm sa hkawm wa masha ni hpe san jep ai lam shana n pru hkawm na lam ni ndau da ai majaw, mare kata hkawm sa hkawm wa shim lam n nga, yak hkak nga ai lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw ninggang shatai na matu hte laknak machyu pala gun shangun na matu, Nam Ya kaw na rim woi mat ai mare masha marai 40 jan hpe August shata 28 ya shani bai dat ya ai lam na chye lu ai. Dai mare masha ni gaw Nam Ya mare KBC nawku jawng kaw hpyen koi yen nga ai mung shawa ni rai nna, rim hkrum ai hta hpung woi sara ni, mawdaw gau ai ni, hpyen koi yen masha ni yawng marai 40 daram rai nna, Namding kaw du ai ten bai dat ya re hpe na chye lu ai. Ndai laman Hpakan lung wa lam de, Myen hpyen gumshem dap ni htu shadut nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin nga ai rai nna, Hpakan lung wa ai lam hpe mung gan pat tawn ai rai tim, August shata 28 ya shani lam bai hpaw sai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen majan byin ai ginra shagu hta, mung shawa ni hpe makawp ninggang shatai na matu, rim la nna woi hkawm ai ladat hpe lang nga ai re majaw, majan man hta tinang myu sha shada gap hkala sum machyi ai lam n byin na matu, mung shawa ni sadi maja koi yen nga ai nga nna, mungchying up hkang dap kaw nna ndau da ai lam mung nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 3 dap ba, masat 15 dap dung makawp maga ginra kata shamu shamat shang wa ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen mawdaw 20 jan hpe, August shata 20 ya jahpawt KIA hpyen hpung ni, Dasai mare makau kaw hkap shingla gasat ai lam nga ai re. Dai hpyen mawdaw ni gaw, Manmaw mare kawn, Hkuli, Dasai, Myuti, Mahkrai lai di nna, malu masha hte machyu pala, hpyen n-gun htaw lung wa ai re. Dasai mare makau kaw KIA masat 15 dap dung kata na hpyen hpung ni, bawm hte hkap shingla gasat ai majaw, gasat poi byin ai lam nga ai. Shawgu ginwang kaw shamu shamat nga ai, Hkalaya 77 kata na, Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni August shata 29 ya jahpawt daw, Pindayap mare makau kaw hkring nga ai ten, KIA masat 12 kata na hpyen hpung ni sa htim gasat ai lam nga ai. Shani ka-ang, 1012 aten daram hta mung, Sibing mare makau kaw du nga ai Hkamaya 348 kata na, hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai re. KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung makawp maga ginra, Hpakan ginwang kata de shamu shamat du shang wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 12 kata na hpyen n-gun latsa jan hpe, KIA hpyen hpung ni Namti mare lai Deng matsat makau grup yin kaw, August shata 29 ya jahpawt daw 9:30 AM aten grup yin hta, hkap shingla gasat dat ai majaw, laja lana gasap poi byin ai lam nga ai re.